Au khapang ni dapuk te bukuk sung norok no lamsu ko haine baitan ko report mang plia norok nungoi makhna aro kang tham kansli haya ke ba tabuk norok online tei kabangma manikok online tei norok shopping khaina haya ke ba sini tiprosa khoroksa bisram gonjoni ri wadat khaimani yagulo kang tham bini kang tham kansli nungoi wadat khaimani bini price ongkha 999 999 taka hayake ba kabang kuk aba haike no sini tiprosar kabang mano aba haike wada dogo phia ba kaham ri sopaya suduri kaham ni koigya aro khoroksa ta khok tinta bini kanjuli nungoi wada thaimani phai sopai ka kangnoi o kangnoi ni bisingo kang sapase hamliya ri kusam daljak bisingo packet bisingo aba haine kok susaka hai na hai o ta khok ni lukurok no koimong norok jotise aba hai tongkha inke norok complain khaidi hayake ba aba haike ri hamya sopainan no bondong thoinei o ta khok khorang tisaka phiaba norok nungoi mangkhana ri kisik mangse kangni kang thamni jago kangni sopai mane kangni bo hamliya ine koksil chaka norok je propano aba haike ri wadat rogoi lamani sakang jefro norok delivery ongnai aphorno norok kisa kaham ke khulagai norok kaham ke no naira rokha ke belaina sanai aba haike o takhubo koikha lokorok no naine din norok baithak toni phot mangpli game ne ko order makge 3 pair 7 order mani jor duita sopayo tai ombo chikon ko mani ba hamia ke ko chikon sa bonai tong nai din rok ro nung nai ko man musti kon sai ko sarai ba sarong so ko siwo sai singge emne kotor mani nong no phunung nai aba sai do video phunung na bo order ge mani hamya so ba ge flipkart ni ko mo kisi grok ke tai ro ko kisi grok ko ma so ko ma se mo hai ge abono no bo mani hamya ma ha ke report khala di flipkart no